Napsug kapit lang, kwarab. Nabsuga ka, Angay. Ha? Na, dapay gayam tulangan na bati. Ay, saan kukwati aso day ta. Ha? Ay, sige man langan. Aw, itatanabsog tan. Anya nga iti sumarunong aramidin ta, Angay. Mapantay di sirok ti mangga nga agila, tapris kaw. Ay, unan niya. Ibatitan day ta iinawan. Intang arudain. Yan tinto ti aginaw. Ay na, nagmayat ti biyag ta. Kasla talanangan iti restaurant. Nalpas kayon anangan, Maray. Wen, Mare, umayak lagpal pa dito iti resenam. Tadainting kan kwarog ti aginaw. Ay, wen kanayon samat asika ngamin ti agin indaw. Ay, talaga asyak akanayon. Day talamangan ti araramiden da. Saan mo ngamin arwamon akastaa? Nasken apagtrabahom ida. Wen nga rod, Mare, makadlawa kon. Tasyak metlat tanti agin inaw. Sikan sapay ti kanayon nga glutaw. Ay, wen dagijay nga agulitag. Umay dalaengen no oras ti panangan. Nasken nasursurwon damot ati aginaw. Iso adituyak pala ang tersena, Mare. Anya nga iti pagistoryaan ta. Naibusanak, ba't iti maistorya, Maray? Ay! Kaya't yaw, di makangag iti istorya ko kumaray. Na, adda kamat, marituyang. Wow, imayak ata nakita kayo adua. Apay, nalpas kayaw ananganan ken ni Badong Maw. Apay, di yun lang madlawan. Pakadlawan mi kumangay, mat. Ket, anya nga ti sindayaw, marituyang. Nagkapoy kamutin marikwanang. Di mo ayamadlaw dagiti karni ana isingak dito hingepen ka. Ada ka di makita maribanang. Ay, green mat ti makitak di tangipen mo, marituyang. Kasano ko maakarne ti sindayo? Madalalaok na basit abulong ti marunggay jay karni ti manok kasindamay. Ket nakainaw ka nga rodan. Ni Badong ko at ipinaginaw ka. Ay, agpadpada ta marituyang. Ni man mo't inteng, wenno ni kwarog ti paginawak ita. Nay, nakailad pa'y matdainting kan kwarog dito ipapag iti sirok ti mangga. Ay, nakainaw dangatan. Riingak man ida. Ay, inteng. Inteng, hoy, agriing ka. Di ka man mangririing mat. Nakainaw kan. Ha? Nakainaw kan kunak. Ay, mabit lang tadamaga ka ni kwarog no nakainawan. Ay, shh, kwarog. Ay, agriing ka. Hey! Ay, damdamagan ni Antem no nakainaw kan. Nakaturo ka kang kail. Kasama ko mamakainawak. Si kakindiano naginaw ka. Apa asyak ti pagdamagam kay? Kaya't naasawan, awan tinaginaw kada kayaw. Awan saan tay? Ni Uncle mo't ngamin. Kwarog, di ka man agpabasol akas tamat. Ay, mapanak ijay kusina, takita agno nakainaw kayaw. Kat no saan kayo anakainaw, agalwad kayaw. Sus, bawal gayam ti agid dakan maturo kalpasan amangan. Aginaw pa'y gayam itinanganan. Uncle aw, kita ni auntie aw. Nakabanikas ako mitkita kadata. Hey. Ha? Anya manin nga jig igaman na. Yapay, di mo makita. Naglawag abalo na tigam na. Ay, sus, dili ka daw. Agpaypayapa yan. Yung kakit din ang kail. Ang mga no paginawin na kayaw. Kung no ininawam. Ang daya mo timbaga mga ginawa. Yung kaginaw. Si kamot itati aginaw, takanayon mo't asyak. Nauma akon para inaw yo. Ay, nagadumot ti inawa kon. Iraman mo matanda kita naglutuan akaldiro kas kada paryo. Ay, jakla ko manang nanganin. Nanipod ide.
aging gayta, syaklatan ti agin inaw. Na, Kat sika, itakalaang nga agin naw. sige. Sa kunta ginaw. Na, agmisuot kit din. Ay, saysayatam tamapanak agbuya iti TV. Ay, padasak man mo ti agkuya ko'y kalpasan amangan. Apay akas laglamlamang ka, Chip. Ilam-lamangak ni Uncle ka. Nasken asaan na ka makita dito'y paradaan. Chip, ay ayaban na ka ni Uncle mo. Bayang nagayab. Ano at damat ibaganakin ka. Ibaw naklaan nga ginaw day ta. Kat, ingka ginaw ngamin Amo maya nga gininawa. Nauman sa na mga iapin ka. Awan mo ito ni tawa ti balay da. Bayam tayo ti aginaw. Manipod di tatuyan. Kanya-kanyatan itinawan na pangalan. Na, apay mo tinakasta ti singasing ma. Siya mo langan ti parain now. Talulaang aldaw asika tinagin inaw. Ita, agrire ka. Agasang banday ta. Bigat, altaw, malam. Siyak ti parain now mo. Kahit siyak ngay, nanipod nagasawat nga aging ga itaalakay kan baketan. Siyaklat na ti para inaw. Nagrekreklamo akaday Saan nga rod at trabaho ti lalaki ti aginaw? Nukas ta ti rason mau. Saan kamot nga raw amang mangan? Ay, saan mo takas ta? Ha? Kunamlano na parparigat ka, permay. Naglagan at trabaho ta ginaw. Nalpasa ko na naginaw. Mabalinak mo nga rodan arumwar. Papanam, nagkunakan ka rumwar ka. Kaya't mo asawan, ikulong nak dito'y balay. Dito'y kabalay, tasyak ti rumwar. Mapanak ag kita iti si daun. Enton sumangputak, si kamot taglutaw, nawatam. Si kakit ti rumbang ang mga ramid aming kadagita. Sana siya. Sige, siyak amin ti mga ramay. Tasaan ka nga road amang mangan. Anya. Ay namaray, di mo mat ibusan day ta bulong ti marunggay Mangibati ka mat iti sida dagiti daduma. Higit agbulong tumanen, amaray. Sinipak mon sapay amin na nasangana. Saan ka kading agriray, tanagado abulong na anabatay. Imbatim di aday jituktaw. Magawat ko nga ruday ta. Isarden ko nga rudan di agala. Kukwa mo dagito nabati abulong. Nakangat nga to dagiti nabatay. Imbag kumamot ano ada asawak nga ibaon ko amang gaw at itibulong na. Basol mo apay ngamin anagbaat ka. Panawang ka malalang. Ay, agdadawat iti marunggay. Intun makaluto ni Antik Banang. Mapanak manin makipangan iti balaydan. Apay, di ka mabain na makipangpangan, Chip. Apay ko maamabainak. Kat kabagyak mat ni Uncle ka. Uray ngam nagsadot kamat nga ginaw. Mabalin mo't lata makipangan. Uray sa anak nga ginaw. Sino ka na kayo tinalaing nga umulay? Ni John. Ha? Sak manintin to dom, Chip. Ay, talaga mo't analaing ka nga umuli Ay, umay ka man nga road, John. Tayulyan nak iti bunga ti papaya. Agpasada akon. Ingkakit din. Umay kan, taintun makaluto Umay kan tumangan ni Jebalay May. Ha? Nagmayatain. Ay sige na. Manuabunga ti papaya ti kayat yung nga ulyag para kada kayaw. Marituyang, di mo amulak day ta papaya. Ay, mulam ayamaray. Kunak man no basta latan nagtubo dito'y igid ti kalsada. Siyak tinangimulay ti dayta. Sinibsibugak, iso adim makal. Mga laklaang mat iti bunga na nga ilaok ko iti marungkay. Pati dayta marunggay, mulak pa'y dayta. Na, mulang malami na. Kapod numat. Ay, dakos tinaimot maray. Ad-adang agbalin ka abaak no agemot-imot ka. Sige ka. Oh, agluto kan ba daw? Ayun ay matikas to'y abiyag kan. Na, agrire ka? Siyak tumanan ti paginaw maun. Agrire ka, badaw nga agrire ka? Ne. Anya mananday tagaw-gaw ato maun di tadalikan.
Pilpilyak nga raw, jay kalukmagan abinal sa itapagpangor ko mangkang ka. Ay, udain. Luto akaon. Nagluto ka mo lagayam, kaya't nakpayla pagpungtutan. Ala, darasam, tamabisina. Daytoy katijak kayat nga ugali dagitoy akakaruba maribanang. Agala dalatan oray saan damula. Ay, saan nakakasta, Maray? Saan asika tinakdakamatag. Ay, asino ngay nga rod? Ay ni Mari tuyang Idi kalman, imay nangala iti bulong ti marunggay. Kat numulam day, jay. Kuwan, di na pa impakada mo. Kababain ti kasta nga ugali ti tao. Kalpasan na, napan nangala iti bunga ti mulak a papaya. Na, isumot lagayam amay may salangan abunga na tinabate. Imbis adwa day jay akakaiso na abungan ako ma. Amum lang arudan nga awan at talaga ti baba inday di ako marita. Ay, anya pa yun nga iti alag asidaag tain nala namot aminan. Ay, marikwanang, kukwak mo't nga rudan ajay may sa abunga ti papaya. Dumawat ka mat? Wen ibabaon ko ni Inteng. Ang mabain ka nung nga umayag dawat-dawat. Iso pinapos ko lakon at iropak. Ay, nagrigat nga ta. Ay, ati agmula. Ta saan kayo ang makapagmula? Ay, no agmula laang, Maray. Ado, ijay likod ti balay mitimulak. Agam babasit dapay. Saan dapay anagbunga? Kasta ay Ay, wen Maray. Kaimulmulak laitay. Ay, mabisin kan ko raw. Itayak pa yung mabisin ng kail. Ay, di pa nga tayo nakalutong di antim. Nalpasan na nakalutaw. Naulimak matan di ta kusina. Yay. Kapay nga adi mo ilagayaban. Ay. Mas dawak Ay, nakaulimak ni antim Ingka ngamin kita di ta kusina Ay, sige. Ay, banang dungo. Ay, magantayo ka din. Ay, mabisin kayon? Ay, itay pa mabisin kami. Ay, kat umay kayo mga nanakan ni Kwarog. Ay, Kwarog! Umay kanta, magantayon. Ayaw, pag nanganay niya. Ala, agtugaw ka iti abay ko. Wanang kay. Agam sakbay amangan kayaw. At dapay nasken apag kikinaawatan tayo. Ay, ibagamon di mo ka atidugan ta mabisin kami. Asinaw kada kayo ti agi kalunkon itinanganan, ken asinaw ti aginnaw. Kail, anya ti kayat mong haramidan. Apa ada kami ti mga ramid kada kita? Rumbang asika banang. Tiyan mo katrabaho ti babae da kita. No kasta ti rason nyo. Rumwar kayo langan, kat saan kayo namangmangan. Ang kail, kasano nga yan? Sige, siya kong taginaw. Manan! Siya batla ka na yun ang taginaw. Sakbat nga rin ti agi kalunkaon. Kaya't ko analinis daytoy kusina nalawag. Uy, nalawag! Mabali ng timangan. Talaga mabisina ko nantay. Sige, mangan kayo. Ata! Saan na mabalay na para inaw, kas kada para luto aklatan, iya balay mi pare. Sana may bagay kanya na kita trabaho. Ay, uray siya ata, kapitanak, para inawlaan. Ay, uray sika, inaramid na kamitin na para inaw ni Maribanang pare. Dua kami tupay kundi kwarog. Sakbay nga ibaunak ni Tuyang kung aglaba. Naskin namang panunot ang iti sa bali nga ramiday. Tapno sa anak nga ibaon, kada kita trabaho, adyak kayat. Ay, ibagadan ton nga under disaya tayo, paray. Ay, saan nakakasta pare? Hintay kay diagbangkag Tapno saan datay basta ibaon-baon. Nagpudot ti bangkag pare. Nagrigat ti agbangkag. Agnanayon ki day na pagin-inawan datayo. Nasabat ko da kapitan kan Kwaraw. Mapanda ka no jay bangkag da. Ay, napandan. Nagluto ka kididitan. Kahit kalpasan na siyak manantagin now. Ay katanya nga raw. Awan mo't sa baling among aramidang. Alangan namang mangang kalatan.
Iawat ko king ka, dahito aklaw. Tapay ngayawat mo kanyak. Kaya't mun sa ngay pang urko kang karay tangaklaw. Si Kantiag lutaw, tamapanak ijibang kagkaw. Malagib ko, aglinis sa gaya mitirot itangal daw. Na, itaman pa'y anak kalagip ka. Medyo da malip-lipatak basik kay. Nalagib konti naskay nga ramiday. Ay, nasaya at mga raw ba daw? May naktubalunan ijibang kaga. Ay, katun na, day talaga ayam. Hindi nakpagininaway. Napay kumapaginawon ka nga, ay katmapan ka nga rod ag trabaho. Mala, ing ka nga rodal. Ay na, nagmayatan ti mga nukas to yung kail. Ay. At damang pay-pay-pay kan ka. Nagpudot pa'y tidigo nga igupan. Ay. Ay. Nagpigisamot ang ti panagigop mo ang kail. Kung naknusaan ka amalpas iti panagigop mo. Kapapain ba't sa painsagsaganan ni Antim Dagita. Nagagit ta namin. Iso nga inlutuan na ta ni Auntie iti naimas asidain. Ay, wala. Nagadutim mula ta igibangkag. Ay, intan tumanan. Tapno saan ta nga aginaw iti plataw. Ay, kagurak day ta aginaw. Trabaho ti babae day tanggal. Iso nga intan tumanan nagbangkag. Taday ta ti trabaho ti lalaki. Ay, kapitan. Adda trabaho apang babae. Adda mo trabaho apang lalaki. Nupay kasta, nasaysaya at lata te agtitinulong. Apay nga tawang mga pasahero sayn. At tanto inton madamdama. Itay pa nga gururay tayo diti paradaan. Mabisin tayo to. Tani pangaldawan kawang pa'y pasaheros. At sumungad alakay. Oh, ni matataba daw. Nakatartaraki man ita ni tahataba daw. Sa dino ti papanam, tataba daw. Itay ilay. Mapanak man nagninong iti kasar. Wow. Ay, isumulagay man nakasukat ka. Asino kada kayo timang itulod kanyak? Siya ka, tataba daw. Siyak mo tin Ado ti kwarta ni tataba daw. Ibagang maarkilain ng ti tricycle mo. Ay, aglugan ka ni ti tricycle ko, tataba daw. Arkila maun. Una, dahil talaga yan. Ala, intang na. Sigurado masanak ang matapukan na. Saan? Lisyak, titapok. Apay nagbuntugan dahil yung tricycle mo. Nabuntog pa lang dahil, para kang katataba daw kung nakaparpartakan, ti pa nagpataray ka. Ay parpartakan pa mo na. Tanay, maladaw akang. Tumayap ta na, ano kasta? Sige, pataya po maun. Sige, ti makamaw. Ti tao dito kasaran, tataba daw. Why, tabak na, kaya kasar. Ay? Bumaba ako na. Nay. Ay, tataba daw. Gipliti yung ay. Ay, ilis ka pala. Naiawan tungtungan ta kay listak. Magbayad ka pa ya. Ay, manawan. Ilistak ka na. Ay, kwaraw. Uy. Sikamot ka manggail. Nakaturog ak tawan pa pasahiraos. Ay, itulod nakman ije munisipyaw. Mapan kay di munisipyo? Ay, pandaram kay din taintan. Saan ka mo ta nakasukat? Anya kumano sa anak ang nakasukat. At nga kwarta mapagpliting. Nata diskumpiyado. Ha? Anya dito ipang pangigmaw? Basit akoins. Umanay pagpasahim data aquines? Ang mga nusang 10 pisos lang data. Ay! Da kwartak. Apay, danag mo aya. Uray sa anak-anak kasukat. Ay, da kwartak. Imbag pa'y ni tata ba daw? Nagtaraki ita nagpailay. Ha? Sigurado nga do ti kwarta na. Kat ninayunan na ti arki lang imbayad na. Ay, unay kamot din nga agdadrive ko araw. Ay, nagbuntog. Kasla saan kamot anagan? Kasano nga partakak ti agpataray? Kat kaslawan mo't kwarta mapagplitin. Librinto manay. Ay, darasem. Ay, sus. Ipakita to ka di kan kati kwartak. Ha? Partakak nga ruday. Ay, sige.
Apay nga tadi nakamot insurot ni Kabadong anapan iji kasaran, kat ninong gayam. Apay kumaasumurot ha, kat awan mo kwarta na. Anya, napan nagninaw nga awan kwartana. Awan, jak amua, nunangalaan na iti pinagplite na. Ay, unay matdaytan amapan agninong. Iso adya kun si Muro, tadyak kayat ti magmagna. No siyak, mabainak nga umatindar iti kasar no awan kwartak. Jak lama mapanen Ay namaray, ni badung ko nga main, napuskol ti rupa na. Uray to pa'y sanda nga imbitaran kat mapanlat na makikasar. Ay kat talagaan na puskol nga rod ti rupa na no kasta. Ayan nga iti pagpliti Manggail. Ay, mabit lang tawarwarek pa ito'y nakaibalkutan na. Ne, imbalkot mo dita na labaga apan niyaw ti kwartam. Siyempre sa bali pa iti adda iti bulsak basit a coins. Ta inted ko kadag iti agpalpalama. Kaya sagsasangaribo a kwarta, binalkot ko dito. Nagpuskol mo tin dito pa nakabalkot na. Tapno narigat matakaw. Nagadupay agalot na. Ay, aguli makakali. Danda ni mawarwar ko. Na, kadaanan na pita ka dahi tangkay. Dahito iti pasahik. Ada reklamaw. 5 kasaw. Win! Naragsak kamot siguro. Ay, urayan ka nga gawid ang kail. Aglugan kan tumanen dito yung tricycle kao. Ay, diskumpiyado kan tumangamin kanyak. Gaputa sa anak-anak ka isputing. Para! Woo! Check! Para! Nay, sabay ngagparpara ka dito igit ti kalsada, Usep. Awang gasolina ti tricycle ka, tadi mo nagpasahay ni tataba daw ngayon tulod ka. Ha? Apay ngay? Kunan na ka nga ilista ka, hindi pasahin na. Kaya't mo asawain, inutang na. Pun, Imbag ta nakita ka limabas, iso apinara ka. Ay, pabuludan naman iti paggasolina, check. Imbag nga rod ni uncle ko ngayon tulod ko, ha? Taong sana nakasukat. Nagado ti kwarta na. Dakal tinted na apliti na. Nagbabawi ako nang itulod ka ni tataba daw. Nila kumat, kapitanin ti tulod ko. Adda kwarta ni Kapitan Marey. Kano kaal-ala, medyo honorarium, medical man. Wen nga road. Kadyak mat amo no sa dino tinangidulinan na iti kwartana. Kaya mo asawan, ilamlamang na ti kwartana. Wen Marey, kasanaw, idinaminsan an ala na di honorarium na napangkuinggatang iti baro apinggan may kaskada kaldiro may. Wen Marey, malagip ko, tadwata idi anapan gimatang. Ita, ilamang namutan ti kwartana. Kat nagpailin samot ni Kapitan. Inala na siguro amin. Ay katawan nga rod pagpalingkim Ay talaga nga awanan, Mare. Ay, saan nga agbirok itinaimas asidaan na? Imbag ni Marituyang, tanapan nakikasar ni Badong na. Isupay ka no ti may sa aninong. Ay, sigurado. Inton agawid ni Kabadong, adayawid na asidaon da ka ni Marituyang. Ay, sigurado day taa. Ni pay pari Badong tikunam. Ang mga nuyawid na jay buo, ababoy. Nagmalasin ti kastay. Atong agpaiso tinayawid ko asidahin. Yung mawanmot ti pagpliting nga gawid. Ay na, sa pinagdagsan na gito'y saksaka ti baboy kinuwang dito'y sakap. Saan mo ta mabalin na paklayag nga agawid? Ta mga numaul na apak. At dakit na kita ang mga irang hulda partikar ni dito'y ilay. Ay, paray! Apay dito nakasakaw. Ay na. Ay na, siga magayang paray. Imbag ta nakita nak. Nakita ka nga ron. Akasla na unag ti pampanunutan.
Kasla nangig ko pa'y anapan ka kano ije kasaran. Ay, pudno paray. Kinapudno na. Adaw, tinsakok asaksaka. Ay, ayan na. Nakita pa paray. Ada dito yung nagtisakaw. Kita akman no, ado talaga. Kita ba? Na! Ay, kumplito mo't na kita saksaka. Kukod ko naman paray. Ada kukod di oink oink. Ada kukod di more. Nakita mo dyan kukod di ma. Kukod di nuwag dito paray. Ikot mo na. Naglaing kan paray. Problema nga rin dito paray. No kasanaw ka maiyawid na kita. Awag mo't kwarta ka. Ay, awan pa masahim. Uwan paray. Mapalay, napautangan na pala ang paray. Nautangan ka dyan. Ikang kalatan ha. Ay, agyaman na ka paray. Thank you. Paray. Hindi may sa kondisya. Kanya kay data kondisyon paray. Padawat mo kanyak na kita dato maako ka. Kasi akmaan ang iliblimas no dawatom lang. Magmag na ka nga ron, no, kasta. Uwan ay, ikang kan paray. Itangay talo apares ako kung na kita. Pagpingayan ta. Ay, punay ka mo paray. Nagadumot ngay. Ay, magmag na ka nga ron din. Ay, saan nakapanawa na paray? Wine, bagi mong paray. Di kala na panunot mo't tinangyawid iti lasag para kanyak. Day talabagbagim ti pinanunot mo. Apay ayang agreklamo ka pay lang. Duwata mo't amang sida ka na gito'y akukan. Amumot ato pula, jak makakinit iti tulang. Ay, kita nga rin ngamin analaing Oray pay. Sige, intun na minsan na mapanak. Puro lasag tumit tayo, tiyawid ko para king ka. Kasta Ita, ano sampay lang tagigaw, pitidigaw. Wow! Kukod ti si Dan! Naragsak ka, kwarong. Siyempre matanggal. Kat nagdakkel to, pa'y tinted mo aplitim itay kanyak. Sumitlagay dumanon iti lapayag mo ti isa mo Anggal, naluto nga tanji kukod. Aywan anja. Pay nga awan mangka maglulutaw. Ngamangan mo't nung nalipatan ni Antibanang ti aglutaw. Pinakitain. Ay, banang! Ay, nakaluto kan. Nagkunang agluto ak. Di mo pa rinog yan tinagluto? Jak kaya ti agluto. Ay, apay nga kinay, mabisinan ni Kwarog. Oray mabisinan kayo. Apay ta nakakusilap ka manay. Naalam gayam je honorarium mo. Ang abdinak pa'y inikan oray 5. Apay kayat mo ti kwarta? Damagang pa'y laan. Nunang ilamlam mga Jak amo no sa dino. No ada dito'y bulsak di kwarta. Apay nga ilamang mau. Ikang kamadlangan. Jak aglut-luto no dinak ikan iti kwarta. Ay, ikan ka. War-warag man dito nakaigalutan na. Sino katamon ti walit mo? Panyo itan analabaga ti walit mo? Ay, may med dito ita nalaglag na. Manutiket mo. Limagasot no sa garibaw. Pagpilyon nakpailaang may. Ito, limagasot. Inapuilaang tulutwag no kasta. Aramidak pa'y anakusal kanaksal. Ay, unay kan. Dita, nayon natin siyang garibo. Ay, agyamanak, inteng. Sige, agluto akon. Inna po'y kansidaan para kada tayo atalaw, kada kuharog. Nagalisto kami tingno da kwarta. Sa dino ti papanam, kabadong. Di taman karo ba? Tama pa nakagdamag-damag, maray. Anya ti damagaw? Si kaman tuo mo na pagdamagak, maray. Adda ka di amam, nagkasar dito lugar tayo. Adda Kano nga? di may sa akasar, mapasamak inton umay atawan, dita abagatan. Di sumaruno akasar, dito'y laod, inton umay abulan. Ay, mabayag pa'y magayam. Apay nga men? Ay, kat mapanak manan agninongin na. Sayang dagiti kukaw. Anya?
Ay unay kan ba daw, ta inibos mo man ng shampoo kan sabaw. Ay, kitwin na. Naskin gaya man na bang luwa ka mapanagninong iti kasar. Agninong ka manay. Wain, mayat tagninaw. Tada maiyawid ko asidahin ta. No puron tumula tulang. Saan ka namang yaw away? Ta puron tumula digo ti pasidam kanya. Anya laki di na ya. Puro lusag itaan ti iyawid ko tuyang. Mala, iyawat mo, tay pabanglaw. Tag pabangluak mampay. Darasay, ta mapanakaon. Yakat ti maladaw. Asino kada kayo ti mangitulod kanya kanya kasaran, iti ilay. Sana siya. At tapay, asa na siya? Apay ngagpipin na ti doon kayo umitay. Oho, di kanto pa'y nagbayad. Ha? Awan mo inted mo nga arkila di kanyak. Si kangaruden ko araw, ti mangitulod kanya. Pandara mo, dahi ta tricycle mo, ta mapantay. Naglaing mga reklamo dahi to kusip na ya. Diyan kaya, tataba daw. Saan ka nga ito, Loud? Ay, da kwarta. Ipakitan pa'y nga umuna ti kwarta ma. Ada nga ron dito'y bulsa. Awan ka di, Chet. Awan kwarta na dahi ta. Amok nga awan. Eh. Uray naka-sputing ni tataba daw. Amok latan nga awan kwarta na. Magmagna ka na tataba daw. Ayawanin na, maladaw akaw. Sungay tulod ako na. Oho, nagbayad ka pa ya. Diskumpyado kami kengkan. Linuko nak iday. Anya. Ay nakatabadong. Saan mo ngamin adadaalan ti panagtalak dagiti tao kan ka? Makapasurun ti kasta, kapitan. Ay, surun kan. Apay kadimanan ka ba dong? Naggapuak iti barangay Holmaray. Mangala ko may ti barangay clearance ka. Awan may ti parinting agpirma. Napanan na ngay. Ay, napangataman ni Jawitingan na. Nga ta? Ay, masuro na ka talaga. Alakat urayam nga agsubli iji barangay hall Inton kwan, mapanak ni tabangir a barangayan. Taijayak ang mangalay ti barangay clearance ka. Anya? Kasapulak kumaitan kay. Mawan mo ni parinting agpirma. Pangusaram aya iti barangay clearance. Kasapulan nga ron ijay sirka katrabaho ijay ilay. Sandak nga awatay, noon barangay clearance ka. Aya, anya ngay atrabaho. Dishwasher lang makidi ti may sa restaurant, maray. No ape, kasapulan ti barangay clearance Kaun kasta talaga. Uray anyan sa trabaho, itakat kasapulan ti barangay clearance. Sa payawan ni parinting agpirma. Kaurayam Ununain ng tumot ti mapanijawitingan. Ala, agsubli kan tulaangan iti barangay hall, bareng maranaam taon. Ano to yang? Nanda kayo mat dito yung barangay hall. Wan kwaraw, mga laak ko maiti barangay clearance ta kasapulak. Ngam awang kanumo ni kapitan nga agpirma. Ay, kwa, nagpailay. Apay, pangusaram iti barangay clearance saya. Agaplayak nga raw iti may sa laundry shop ijay ilay. Kitnasken kanong adda barangay clearance. Aya? Ay, urahin yung warad niyang kalinding No sa dino ka tinapnapanan na Unaw napan nagtaya iti huitay. Ha? Ay, napan nga raw di jay ilay. At nakasarita na ijay, apada na kapitan. Di ko nam kiday. Aday ijay huitingan. Madama ti duty na dito yung barangay hall. Ngam sa balay, ti mapanararamidan. Apay ka di adiyo pat dyan, anapan ni jay ilay. Napanigay huitingan ko na ma. Saan nga raw? Napan ni jay ilay. At nakasarita na ijay, apada na kapitan. Anya nga oras nga agsublay. Tsaka mo agsublin tulat na Bagbagam ni Uncle Mau, karaw. Ngamain, adaw ti kabaranggayan nga grikriklamaw. Akanayon kano nga awan ni kapitan. Ha? Kaya't nasawan, saan nan aramid ti pagrebengan na kas kapitan. Hanggang, may agsapa da tatabadong kanana to yang. Kasapulan da kano ti barangay clearance. Epay, pangusaran da ko iti barangay clearance. Nag-apply da kano iti trabaho. Anya trabaho nga ikot, bakit kan lakay din? Tsaka mo nagsublidan to ka na. Iso apirma mo ti barangay clearance data kasapulan da. Ay katuna. Kena ko na ni nana tuyang. Nga do ka no ti agreklamo kan ka. Ngamin,
Saan mo kanong aramidan ti pagrebengam kas kapitan? Ay nagadukot nga mo dagita at taon. Akaslawan na saya anar-aramidak dito'y barangay tayo. Yay. Kasta talaga Uncle. No nasayat nga aramid, sanda makita. Tapasig abid daw ti makitkita da. Eh, no kayat da. Isudan ti kapitan. Sukatan daklaangan ah. Kita akman ti laing da. Uncle, palagipan kayo lang. Mga numaliplipatan yun ti pagrebengan nyo kas kapitan. Liklikan nyo nga minti sugal. Eh, don't worry, tadyak bye-bye anti pagrembengak. Pakadadailam day tanggal. Isuan na saya at no ipangpangruna yung ti trabaho ito ti barangay. Kanya kaya ti agulbud ka dagiti tao. Ah. Tunggalag damag da kanya. Agululbudak latta. Eh, di mo sungsungpatan ah. Panawam idan, nagdamag da. No mga damot makunada kanya ano kasta ti aramidak. Isu nga, agrasunak latta na. Ibagak nga da kasinara kayo jay ilay. Ay, mayat! Eh, tanong mga bakakit ikang ka iti balatom. Kaano pa nga mga bakayaw? Awan to pa'y nangabakan nyo rin na minsan lang. Iso aliklikan yung tisuga lang kay. Apay marituyang, anya ti ibagam ta imay ka dito'y balay. Adda ka din ni Kapitan. Ay, nasa pamutarimwar. Ken apay amasursuron ka. Masursurunakin ni Kapitan. Agasam, saan na pa'y apinirmaan niya barangay clearance may kinibadong kao? Ha? Pirma na lang ti kasapulan. Ngam di na lakat pinirmaan ang sakbay anapan ijay huwitingan. Ha? Awan dito'y balayaw. Kaya't nangarod asawain nga adda ijay huwitingan. Anya? Ha! Dayta, Kapitan! Kapitan Huwiting! Yuhu! Eh, kurog! Adda ka? Ngay, ang galing tayong. Nakaragrag sa kamot ngayon may titi balay ka, oh. Eh, nangabakak. Ha? Eh, ikang ka iti balatom. Nangaba kayo tihuiteng. Tagtagari ah, ang mga noda makangag. Mano nga itinabak yaw? Eh, nawadwad mo, basit. Mabit lang at ikang ka iti balatom. Atoy. Ha? Ha? Oh, wala tamit nga agpaiso dito inyawat yaw. Thank you, ah. Ikang kamanti, kwarta tagumatang ka iti pagsangwanta. Ah. Uray ta, duwa tala ang mo't nga agsat. Ay, katuwa na ang kay. Arigla daw. Munto'y nga rutin tigatang ka. Enteng, damagaw anangabak ka iti huwiteng. Ay, nangabakak iti huiteng. Itad ko kang katidaduma ang kukwak tidaduma niya. Dayta ka din huwiteng ti ipangpangrunam nga aramidan, ah? Kanayon kanong awan ka ija barangay hall. Ha? Idin to tamasapsapa kamot nga agga po dito'y balay iti inaldaw. Katno, ako agjut-juti ah. Oh. Anya nga rod ti kayat asawan ti mangmangag ko asasawan dagiti tattao. Asika kanaw, kat kanayon ti kaawan nyo ijay barangay hall. Apay, sino ayan na ito bang patpadakas ka niya? Agpili ka, inteng. Huweteng, wano ti kinakapitan mo. Anya? Agpili ka. No mas importante kan katihuiteng. Sigay, agresign kan kas kapitan. Iko ay niba nang mit. No di mo matlaang maaramid ti pagrebanga makas kapitan. Agresign ka laangay. Ay saan Apay ta pag-resign ng nakmat. Agresign kan, inteng. Ha? Kababain ka laang. No agtuloy ka pa'y akapitan. Aday tamot huweteng ti ipangpangrunam. Inton bigatan ti meeting tayaw, kapitan. Ay amo, sana masapul kay bagam. Ipalagip ko laang, kapitan. Tama nga, no tumalaw kan tumanon. Tumalaw asasawom kagawad ko nang. Uwan maut, amang ano aglibas ka manen amadama ti meeting. Kaano pa'y naglibas ah? Ay na, kapitan, di ka naglibakpay. Basta ipalagip ko kan ka, ang meeting tayo nga opisyalis inton bigat. Amo ka di!
Ay, sige, tada pa'y papanagayam. Bala daw ako na. Anya, Sige. nagdardarasan anapan. Mapanman ngatan ijay huitingan. Adda parikot ko, Kwarog. Iso ako mamang ako making ni Kapitan. Tabarang masulbar ti parikot ko kinilakay ko. Ha? Anda parikot mo kinilakay mo, di na? Awan, Kwarog. Awan mo't gayam ni Kapitan na pangibaga ako, ma. Ay. Di mo piksahan ti sangit mo, di na? Anya ka di ti parikot mo kinilakay mo, aya. Sige, sa akong ti pangibagam. Barang at na maitulong ka. Apay, Kapitan kaya, tasika ti pangibaga. Abay sana ka, Kapitan. Ala, ibaga maun, barang at na maitulong ka. Kasanumat ngamin, saan na kayat nila kay ko ti maturog ijay silad me. Anya, dahil tati parikot mo. Adda babae nila kay ko, Kwarog. Pahingay nga bababae nila kayo, Mau. Itian niya aga, Pao. Diyak mo, Kwarog. Amo ko na, Pay. Anya ko matirason. Kasi tiaramidam di na. Kanayon kang agdigaos, nga uray sa bunla paglabati aramatay. Ha? Kanayon kang agsagaysay. Kita man tabuk, Mau. Kaslasan na nasagsagaysay. Kung nagsukat ka mo tayo, ti duster, Mau. Sa balin ti angot mo, di na. Kaslasan na nalablaban ti kawis, Mau. Anya? Kinuray dagiti anak, Mau. Kanayon mo idaadigusan. Takakutkuto da. Kwa. Agdalus kami ta ni di balayaw. Tapno maragsakan nila kay Mau. No kasta sumangpat na nagkapoy ti trabaho. Kasta ka, day. Wan. Mala. Padasam nga ramidan dagiti balakad ka. Makitam tao tinasayat a resulta na. Integ, anya jay damag ko. Anag sa saruno, dagiti mapan ije barangay hol nga agpatulong kan ka. Ngam, ni Kwarog ti sumango kadakwada, taawan ka. Ay, adamit dagiti kagawad ija anak kadyutay. Angam si Kati Rumbang nga dayjay, ta si Kati Kapitan. Anya nga ti diferensya na, kagpapada kami nga opisyal. Ay nainteng, mangrugi ka man ngatan ako nak. Ay, at least kit di ata ada ni Kwarog, nang bagbaga kadagiti ada parikot na. Iso nga awanan ti parikot. Apay, napanam ngamen. Napan ka manen ijay huitengan. Aniya ko na. Oy nainteng, itiday tangar aramidam. Awan ton mayat amang ibutos ken ka inton sumarunaw abasing kawal. Anya kita awanan. Agresign ka laangan. Tadi mo mat maaramid ti pagrebengam akas kapitan. Ay na, kasta ka na yung tiibagam kanyak. Apay, asin nung araw, di mang sukat kanyak no agresay na. Saan mo naparikot dayta? Basta agikat kan kas kapitan. Tadi kaket mangibabain. Ay, Kwarog, agikatak sa ngagpayson kas kapitan. Ha? Kay, sino ay ti sumukat kan ka, Kapitan? Ni Tata ba daw? Ay, sikan Ay, masadutak lang ang Kapitan ng kail. Nanti ba ng ano kayat na? Ay, kit uray asinon Apay ngamin ngagikat ka. Ay, jak masangaw ti kinakapitan ka. Apay, mas importante ka diti huwiting as asikaswang. Ay, una! Ay nangkail, nagbalbaliw kan. Taya ka ataya, ngaman manu ka lang matamangabak. Saan mo't? Wun mat, sipod nagtaya ka iti witing, na minsan ka lang nangabak. Isungarod ngagtaya aklat tabarang mga bakak to iti dakdakkel. Sana nasayat ati Kapitan kitagwit-witing ang gail. Madiakitaan. Ngamin, sugal ti witing. Saan mo't akanayon? Inal daw to, pay ngagpagna ka dita. Nga agsapsapol iti pagtayaan. Ay, sumardeng ka man ba? Ti makunak, ipangpangrunam ti pagrebengam kas Kapitan. Iti kasta, awan makuna ti bumaranggay kan ka. Kapay ka di atong kalumayak dito yung barangay hall. Kaya't kwa kasarita di Kapitan, katjak madandanon.
Rimuar nga main. Kanayon akasta. Sabay ikamang kukumat iparikot ko kenkwana. Urayim laang ngayon. Ang mga nuaddan to dayjay inton madamdama. Anyamot tenday ta kapitan. Pudno ka di tidamag kau akanayon ni jay witingan. Ha? Ang mga nuadda ijay ita. Ay, jakam mo. Ala, agsubli ka laangan inton madamdama, dalmas. Sige. Itad ko ken ka ti cellphone number kau. Tayo naktaw inton addan ni kapitan, ha? Anya ti kaadda, marikwanang, imbay kamot dito'y balay. Wan, maray, taibagakan ka ti sao ti tattao kan ni kapitan. Nga anya? Ay, maray, bagbagaam ni kapitan. Ngamin, kanayon nga awan iji barangay hall. Huweteng ti ipangpangruna na. Ay, binagbaga akon, maray. Kat nasapa mo't arumar dito'y balay iti inaldaw. Ag-duty ka no? Pudno amasapa amapan iji barangay hall. Ngamrumwar mo't laang, kat saanan nga agsublay. Kasta? Inton kwan, madamag kon nga addagayam ije huitingan. Ala, bayam mare. Takasaritak anaimbag inton agawed. Sige, Maray. Bagbagaam ni kapitan. Sakbay ang madadaal nga interamente tinagan na. Anya ti kayat mo, inteng. Huweteng, wenno tinapintas anagan mo, kas kapitan. Siyempre, tinapintas anagan ko, ha? Angam si ka mismo timang daddadaal itinapintas anagan mo. Gaputa mas importante kan ka ti huweteng nga iso ti ipangpangrunam ngas asikaswan. No kayat mo nga agtalinaad tinagan mo anapintas. Unaem ti trabahom iti barangay mo. Unaem ti pagrebengam akas kapitan. Anya ti serbiti kanayon mo nga ibagbaga. Asika ti kalatakan, katauran, ken katurudan a kapitan, no dadaelemait. Ay, kuha, ay... Enteng, tapno agtalinaad tinagan mo analatak, nasken nga agbalbaliw kan manipod ita. Kuha, sige. No agbalbaliw ka, sigurado nga agtalinaad ti respeto ti kabaranggayam ken ka. Saan da ka laeng nga irespeto, no dikat ipatagda ka. Iso amanipod ita, agbalbaliw kan, tapno agtalinaad analatak tinagan mo. Sige, taaramidak da ita. Nasaysaya at analatak tinagan mo. Gapo iti nasaya at nga aramid mo. Ngam ti aglatak nga agpaiso tinagan mo. Gapo iti huweteng. Maawatam ka day. Enteng. Uwan ba nang? Manipod ita kat agbalbaliw akon. Ngembag nga oras mo, Angkyle. Adda ka mo dito barangay haul. Uwan Kahit nasaya ta adda ka, gaputa ada tungtong ita dito'y barangay hall. Unang Angkyle, iso nga imay kami atanaw, tapno dagbantay. Tamangan no agpinenget manindag iti karibal akabait ken original white. Intun madamdama kat addadan taon. Maragsa ka na Angkyle, tadda ka. Kunak no awan ka manay. Manipod ita. Una ti trabaho kas kapitan. Agbalbaliw akon. Ayaws. Addak la tamang support kan ka, Angkyle. Ay, kapitan! Ituloy mo tagbalbaliw, tapno agtalinaed ang nasaya at tinagan mo. Ha? Sika ka dinay tabuyay. Naisaroong ka manan dito'y kabildatan. Ha? Di na ka di mabigbig manaw. Nusak, adayo ka pailang, mabigbig ka. Ita, namagam nusak da ito'y. Ha? Apay ka di manin nga imay ka, buyay. Apay adamagam ngay manong. Si kantupay katadda ka mat dito'y. Kasangsangpet mo pailang. Makapasurunan ti panagsungsungbat mo. Saan ka nga ngagsalsaludsud Tapno saan ka masarun kanyak manong. Ingkaman langan iti balandang kalinteng. Talaga nga di papanak manong.
Nagdamag ka lang amin. Agmano akapong banang. Ay nabayag adi ka inimbay dito'y balay barok. Isungarod nga imaya kapong. Ayan ka din yapong inting. Ay napanmanan ije barangay hall. Ada ka di ibagam kan kuana? Awan matkit di apong. Di na magkulaang. Tadyak ngamin makita dito'y. Ni Manong Kuwarog kat nakita dita dalan. Ay, imbagman, tanakalagip ka nga imay dito'y kabildatan. Sa anak lagi papong. Imbaw nak ni ulitag ko. Tadda ngamin papananda. Awan ka doa kay di balay me. Ne, apay adida ka intugot ngay. No intugot dak. Di awanak kuma dito yapong. Ha? Ay, si kakit dimot nga ubeng. Ay, asino ka? Ay, anyat dumdumugam di tadalan. Di na ka di mabigbig apong. Agpada kayo kini Manong Kuwarog. Di nakmat mabigbig. Eh, nakatalikod ka mga men. Anyat dumdumugam ko nakmanay. Kitaham ka di apong. Ah, Apay ang nagadungay guyot ti koton. Apay nga maawit dati bukil tirik. Kitdakdakil tirik. Ngam isuda. pagtitinulungan da ngay guyod Saan damat nga awitan? Pangipananda nga itirik abumbunagan da. Ay, ibunag da iti balay da. Ta da nakasaga na akaninda no pa nagbabagyaw. Nangalaan da nga iti ibumbunag da apong. Kumpormi so atuladam ida. Aggagat ka nagimpad ka tapno adan to taraon ma no madanon ti tiyempo. Wala pong. Tungpalak timbagam. Manong Kuwarog, adda ka di urnong mo para iti masakbayam? Ha? Napayadamdamagam pa'y dayta. Isu timbagan niya pong inting. Agimpun ka no. Tapno saan amabisinan to. Talaga amat nga iso ti aramidak. Pangalalama iti ururnong manong. Kumpormiditan na. Basta makita, alaak. Kasta ti aramid ti kuton manong. Alaan damit yan yaman na makita da. Winbuyay. Tiko taon, amin na makita da. Ibunag dalatan. Mayat ka di atuladan ni da manong. Una, buyay. Tuladam ti kinagagat tiko taon. Agurnong kamat iti makan. Tapnoad danto ka na minton pa nagtutudaw. Ay, indak mamat nga rod mga alay ti adu nga urnungak amabalin nga iluto amakan. Pangalam ko mangay. Saan mo mat akabailan? Basit ka pa'y mait. Apay nga di kuton. Nagbabasit damat. Apay nga akabailan da. Apay day tabasket, apok. Papanam ka day? Nakagbiro iti mabalin nga iluto amakan apong. Kunan niya apong kan Manong Kuwarog. Imbaunda ka ka day? Una pong. Iswa mapanak. Tapno da maurnong ko. Ay, no imbagalakit din ni apong kan manong mo. Ala, mapangka, barok. Una pong. Intun sumang putak. Saan mo aparikot ti iluto makanan tayo intunal daw. Ay, nagsaya atin ngayon nukasta. Inak nga roden apong. Mapuno da ito basket iti ado amadengdeng. Naglawa bang kagda ito'y? Damula da karabasa, lubyas, tabungaw, kun nagdudumaan natag. Ay, punwat to'y basket ko. Mang purusak, takargak to'y dakala basket. No saan ko amawit? Di parang guyot ko, nakas itinaramid ti kuton, ako na niyapo. Nagdagsan ti baskita na puno iti agduduma mabali na madangdang. Kabil ko iti ref. Inton makay na nak. Inak tumanin mangala. Buyet! Si kakadiday ka. Una pong. Ikarkargak dito yung ref yutin sangpet ko anat natang. Ay, kasta ka day. Ay na, saan ko nga ron aparikot ti ilutok inton aldaw? Una pong. Inak tumanin inton madamdama. Apay, ada ka di pa imbagan ni Manong kan apong mo nga alaam. Adu pa iti apong. Sige nga Rod, nasaya at mo't no ado. Tapno mabayag adi tay gumatang itinatag. Una apong. Numalak amin dagiday.
Adua. Ala, umay kapay nga ron dito, taalaom ti kwartam. Ingka gumatang iti tinapay kan soup drinks mo. Wala pong. Makaininumak ngagpaiso ni ti soft drink. Nagpuros ka kadi itinatnatang ijay banggag, tuyak. Saan, Maut? Adda ka din nagpurusan. At dangarad, sino nga tinapan nagpuras? Ado ka day tinapuraos. Basit mikidiya, ang minununa andatan na nagpuras. Ay naglokon day ta nagpuraos. Makitak lang tapabayada. Di dati mulong nga nagmula, kinaggait. Ita tamabalinan, mapandamangalan. Ay sinalbag dagitan, makitak tulanga. Talaga pabayadak no asino man. Naglaingkit din ang mga lalatan, uray kumaano ipakadada. Gumatangak man iti tinapay kan soft drink, kagawad. Anya ka di tinakitak nga iguyguyod mo itay, boyet. Di ka din ay karga iti dakala basket, kagawad. Wan, nadagsan samot. Nadagso na talaga. Jack mawit, isong guyot kon. Anya ka di dayjay. Nagdudumanat natang. Yung baglalaban mi. Ay kawan Isong arod nga inikanak ni Apong Banang iti gatang ko iti merinda. Anong kwarog? Ado timbo nagkwa madangdang. Si Kangay, adda ka di matimbunag mo. Ha? Imbunag? Nangalamat itimbunag mo? Ije po na manong. Ado ije balay dapong. Di ka mawatan. Nang ibunagam ako nam, asino tinangtad kan kay tinatnatang? Imbagak ayang ang tadda. Napan ko yung bunag kunak. Nang ibunagam, aking kukwa. Saan ko nga mo ti aking kukwa? Basta yung bunag ko. Tay sumati ko na yung kanyapong inteng. Ha? At daya yung bagamay ang kaagibunag itinatang ti akin natang? Isumati ko nam. Tuladam ti ko ton nga gibunag iti kumpormi dita. Kunamot manong. Yay! Nangalaan nyo ka di itiintad yo kan ni Boyet anak natin. Inteng, kwarog. Ha? Na, awan mo't intad ko anatang kanibuy, eh. Ay, ko raw. Ada intad mo, ya? Awan maitang kail. Kat no ado ti insangpet na anak natin. Kuna na nga imbagayo ka no. Kunak ano intad yo kan kuana dagiti natin. Ay, iso siguro ti bagbaga na itang imbunag na. Ay, nangalaan na nga rod ngay iti insangpet na. Nalpas. Damagan nyo kan kuana no nangalaan na. Ay, nagloko nga ubingan ngay. No nangalalaan na itinatnatang. Ay, buyet. Nangalaam iti insangpet mo anatang ngay. Ije po na apong. Na, ay. Sa dino ti ayan ti po na ngay barok. Ije bangkag apong. Ay asino ti aking bangkag. Ay, nagaramit kan samot iti saan anasayat. Apayasa na nasayata ko na mapong. Kunayo mo't amay ti agurnong iti adwa taraon. Na, Ita, saan man na nasayaat? ay, ibagaman no asino ti aking bangkag. Diyan mo Nasaan ko mo ta dinamag apong? Kuna nga ni Manong Kwarog nga galaklatan iti makitak. Ay, dakas ti mangala iti di mo kukwa. Kunamot nga ni Manong Kwarog nga mga laklatan apong. Ay, di mo ulitin ti kasjay. Ti mangala iti saan mo amula. Asino nga ta tinangala iti mula may ijay bangkag. Tinakaw da ka di timula yaw, maray. Kasta nga raw, no maamuak no asinaw, pabayadak tapno di agruam. Asino ngay nga ta tinangtakaw iti mula yaw. Day ta titakwatak no asinaw. Kasano nga iti panang takwat mo. Agdamagak no asino tinakakita iti addain sangput na anak nateng andi mo't nagmula. Wingayam. Damag man ni Buyet, no nangalaan na itinatnatang nga insangpot na. Ha? Ti apo ko ni Maribanang? Wan, maray. Limabas kan samot iti batog ti balay da Maribanang. Wait, apay ka day. Ada ka di bagam kinkwa na.
Naibaga ni Mari Kwanang ang nakita na nga adain sangpet ni Buyay anat natang ije balayda. Kaya't mo asawan, di apo ko da si Mang Bay tinagtakaw? Saan pa'y asigurado? Iso amapan ko damagang. Ay, kakarog damagin ay. Ang mga nusong agpaisaw. Ha? Talaga nga inak damagang. Iso kida, hindi mo na nagburas. Anyaman nga tanti si Mangsang Bayan dahil nga ubing dito kabildatan. Agtatakaw, Mike. Sino nga tatakin ko kwa iti inala ni Buyik anat natang? Rinaba ko lang ni Buyay. Napanmutin na ngalay timula ti sa balay. Ay si kantumot nga ben. Apay ngamin nga imbagam amapan mangala iti anyaman amakita na. Napayamot ngamin nga imbaga matuladin na ti kutaon. Ngay bunag nalatan ti makita da ang kail. Ah! Jesus, parikot da ito Di tamot na panunot ngayon muna ti imbaga ta iti ubing. Ay, anya nga itan ti aramidon ta ang kail. Ay, inton maminsan. Saan akomporme ti bagbagata ka ni Buyik? Imbag ta nagkita ta Maribanang. Nangalaan ka di ti apo kaum iti insangput na anat natang. Dayta ita ti kayat mi amaamuan, Marey. Damagan me no akin kukwa iti nangalaan na. Ang kunanamot adi na kano dinamag. Timula may kat karabasa, lobyas ken tabungaw. Napuros ti daduma. Pabayadak ata nagbanugan mi mag. Ay, dispensar, Marey. Bayadak ti innala di apo ko. Apay ngamin anagalalatan adi na impakada nga muna. Rinabak ngamin ni Kwarog ang mga lalatan iti makita na. Iso aday jay, nagtulnog mat jay ubeng. Ay sinalbag ako araw, laklakayanan, suruan na ti ubeng iti saan anasayaan. Ala, bayadak laangan, Marey. Amanustan. Ay kawanan kasapulak mo ngamin ti kwarta. Amumag, awan pagsapulan may ngagpadpadakin ni Badungkaw. Binayada kon ka ni Marito yung tinala ni Buyet, anak natin. Mula da ayat ti inala ni Buyay. Wen, no saan nyo arinabak ti ubeng, di na ko mainaramid dayjay. Iso ano maminsan, pilyan nyo ti irabrabak yung kankwana. Naawatan nyo? Ay, ni Kwarog. Iso tinang raba. Uray si kamot ang kail. Na. Imbaga matuladan na ti kutaon, ang mga lalatan wadda makita na. Ay, saan kayo nga agpin na to doon? Amuyo nga ubing jay ta. Rabak mi lang matantay. Rabak ko nayo. Ang nakita yung matimbungan na. Ay, sige, agkalintagan kayo pa, itagpada kayo ang balunatag. Na. Ayan, nantay balunat. Ay, no, banang. Saan mintun arabakan ni Buyet? Wanantay, saan min arabakan? Ay, amuyo lang aruden akas jay ti kasasaad na. Ang rabakan nyo pa'y laang. Ay, kwa. Ayan, ti panunot yaw. Ay, saan ang maulit? Promise. Wanantay, saan na maulit? Promise. Ay, Kapitan Ken Kwarog. Ti ubing, iwanwan itinasaya at asursuro. Adi mo katrabakan nga agaramid iti di umno. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdanga.